dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu sobotnim, kiedy przyglądamy się imionom Najświętszej Maryi Panny z litanii loretańskiej. Dzisiaj kolejne wezwanie, takie kolejne z takich trochę poetyckich określeń. Następne, zobaczycie, będą takie trochę bardziej, że tak powiem, przyziemne, zrozumiałe. Dzisiaj jeszcze jedno, takie trochę nie wiadomo o czym, ale bardzo piękne, jak każde. Otóż, moi drodzy, po Bramie Niebios, którą mieliśmy w zeszłym tygodniu, następne imię Najświętszej Maryi Panny to Gwiazda Zaranna. Co to, kochani, znaczy? Gwiazda zaranna jest w ogóle pojęciem oczywiście fizycznym, w sensie nie pojęciem, tylko zjawiskiem fizycznym. Chodzi konkretnie o planetę Wenus. Dlatego, że to, co nazywamy gwiazdą zaranną, to jest tak naprawdę nie gwiazda, tylko planeta Wenus, czyli bardzo jasno świecący punkt, który wtedy, kiedy wszystkie inne gwiazdy już bledną, dlatego że pojawia się światło słoneczne, jest wschód słońca, to ta gwiazda jeszcze jest widoczna. I nawet kiedy już jest sam wschód słońca, to może być tak, że jednocześnie widać i słońce, i właśnie Wenus, czyli gwiazdę poranną. Mówiąc krótko inaczej, to jest, kochani, jutrzenka. To jest jakby ta ostatnia gwiazda, jakby zwiastująca, że już idzie słońce, a potem towarzysząca jeszcze trochę słońcu, zanim słońce ją całkowicie nie przyćmi. W takim znaczeniu łatwo się oczywiście domyślić, jakby dlaczego Maryja ma takie imię, dlaczego jest nazywana gwiazdą zaranną. No to jest ta, która zapowiada słońce, która była jakby bezpośrednio tą, która go poprzedziła, bo go przyniosła, czyli ona zrodziła słońce i potem to słońce ją przyćmiło. I tak oczywiście miało być. W Gwieździe Porannej nie chodzi o samą gwiazdę poranną, tylko chodzi o to, kogo ona zapowiada. Ale tu jest, kochani, jeszcze coś więcej. Dlatego, że Biblia jakby wzięła w ogóle ten symbol i go bardzo mocno wykorzystała, najpierw nie tylko odnośnie Maryi, ale w ogóle odnośnie Pana Jezusa i pewnej rzeczywistości, a dopiero potem to jakby też przypisano Maryi i to jest, myślę, bardzo piękne. Mianowicie, w liście świętego Piotra i też w paru jeszcze innych miejscach gwiazda zaranna jest symbolem nadchodzenia czasów jakby ostatecznych. Czyli nie chodzi tylko o to, że właśnie w pewnym momencie pojawił się Pan Jezus, tylko to jest zapowiedź tego, co będzie na końcu czasów, czyli zapowiedź pełni, którą przyniesie Chrystus na końcu czasów, gdzie cały świat zostanie odnowiony, gdzie zło zostanie pokonane, gdzie będzie po prostu nowe niebo i nowa ziemia. Tak o tym mówi święty Piotr w swoim liście, że jakby chrześcijanie spodziewają się, wyczekując gwiazdy zarannej, ich wiara ma być jakby cała wyczekiwaniem tego nadejścia ponownego Pana Jezusa. Mało tego, w Apokalipsie Pan Jezus o sobie mówi, że jest gwiazdą poranną. Czyli nie tylko jakby Jego ktoś poprzedził, tylko On w ogóle mówi, że On jest tym zwiastunem jakby pokazującym nadejście nowej rzeczywistości. No bo rzeczywiście od Pana Jezusa zaczęła się zupełnie nowa rzeczywistość. Pan Jezus w swoim człowieczeństwie, w tym kim był, pokazuje, kim ma być człowiek. I teraz, kochani, tradycja potem to słowo również przypisała Najświętszej Maryi Pannie. Jakby ona naśladowała Pana Jezusa chyba najdoskonalej na świecie, uczyła się od Niego wszystkiego, więc nauczyła się również być gwiazdą zaranną. Co to znaczy? To znaczy, kochani, że Maryja, oprócz tego, że zapowiada bezpośrednio Pana Jezusa, tak, jest jakby tą, która wskazuje, że On właśnie nadchodzi, to ona też jakby zapowiada to, co Jezus chce zrobić w człowieku i ona jest tego obrazem. No bo zobaczcie, Pan Jezus przyszedł jakby odnowić człowieka przede wszystkim. Świat też, ale chodzi głównie o człowieka. Jezus pokazał, jak ma wyglądać prawdziwy człowiek. Czyli jak ma kochać, jak ma przebaczać, jak ma postępować, jak ma być blisko z Bogiem, jak ma oddawać swoje życie w miłości i tak dalej. Jezus pokazał, w Jezusie mamy najdoskonalszy obraz człowieczeństwa. Mamy jakby Boży zamysł, taki miał być człowiek. To się popsuło w grzechu pierworodnym i Pan Jezus pokazał, tak wygląda człowiek. Dlatego dla Niego mówimy, jakby biorąc to oczywiście z Pisma Świętego, że On jest nowym Adamem. Czyli jest jakby tym Adamem, który miał być, ale nie wyszedł. W sensie myśmy się popsuli, ten Adam, ja, zupełnie nie wyszedł. I to jest w ogóle fakt, że on zupełnie nie wyszedł. I Pan Jezus pokazuje, jakby on miał wyglądać. I teraz cała sztuka człowieczeństwa polega na tym, żeby się od Pana Jezusa ucząc, w Niego wpatrując, Jego naśladując, z Nim będąc, biorąc od Niego łaskę, zrobić sobie ten nowy obraz. I uwaga, Maryja jest taką zapowiedzią. W takim sensie ona pokazała w sobie, jak wygląda nowa Ewa. Jak wygląda nowa kobieta. Nie zrobiła tego sama,
To nie jest jej dzieło, które ona w sobie przeprowadziła, tylko mimo wszystko przyjęła łaskę od swojego Syna. Nauczyła się od Niego, od Boga się nauczyła. Przez całe życie słuchała Boga, a potem konkretnie już z Jezusem, kiedy On był na ziemi, jakby uczyła się od Niego. Czyli ona jest zapowiedzią, tak ma wyglądać człowiek, tak ma wyglądać jego miłość, tak ma wyglądać jego wiara, tak ma wyglądać jego posłuszeństwo Bogu, tak ma wyglądać jego pokora i tak dalej, i tak dalej. Kochani, co to znaczy dla nas? Co to imię, które w Maryi się, myślę, zrealizowało bardzo pięknie, czyli Gwiazda Zaranna, co to znaczy dla nas? No, myślę, że dwie bardzo proste rzeczy. Pierwsza sprawa, czy próbujesz nieustannie odnawiać w sobie obraz tego, kim masz być jako człowiek, jako mężczyzna albo kobieta, oczywiście ucząc się od Pana Jezusa, też się ucząc od Jego Matki. Czy stajesz się zapowiedzią, że jak ktoś na ciebie patrzy, ktoś patrzy na twoje życie, patrzy na twoje wybory, na twoje postępowania, na twoją miłość, na twoje słowa, jesteś z kimś w jakimś kontakcie, nie? Czy ktoś, kiedy na ciebie patrzy, może sobie powiedzieć, kurczę, to jest człowiek postapokaliptyczny. I nie chodzi mi oczywiście w tym sensie, że to jest człowiek ze zniszczonego świata, który będzie w postapokaliptycznej wersji filmowej albo growej. Nie, tylko czy widać w tobie zapowiedź tego, jaki człowiek ma być. Czy jaki miał kiedyś być, ale to się nie udało, a jaki ma być, bo miejmy nadzieję, uda się Panu Bogu to wszystko w nas odnowić, nie? Czy tak żyjesz, żeby ludzie zobaczyli w tobie coś niezwykłego? Kochani, najpiękniejsze komplementy, jakie słyszałem w życiu, chciałbym je słyszeć częściej, ale najpiękniejsze, jakie słyszałem w życiu, kiedy ktoś mi tam za coś dziękuje, nie? To najbardziej mnie zawsze jakby tak dotyka i porusza, kiedy ktoś mi mówi, jak patrzę na Ojca życie, to myślę sobie, na tym polega prawdziwe życie. Ja wiem, że kochani, ja często nie dorastam do tego, że jak się sam swojemu życiu przyglądam, to mówię, nie, tak nie wygląda prawdziwe życie. Ale rzeczywiście mam kilka takich aspektów w życiu, mam kilka takich miejsc, mam kilka takich już rzeczy, które jakoś tam udało mi się ponaprawiać, że to wygląda dobrze. Niestety jeszcze nie całe, ale wygląda dobrze. I kochani, czy jesteśmy dla ludzi zapowiedzią, że tak powinno wyglądać życie, że tak powinien wyglądać człowiek, tak powinien się zachowywać. Kochani, powinniśmy się stać gwiazdą zaranną dla innych ludzi, czyli ktoś patrzy na ciebie i mówi, kurde, tak można żyć. Tak można naprawdę żyć. To jest prawdziwe i pełne życie. Kochani, to jest ogromne wyzwanie, nie? To jest wyzwanie, które zachęca do tego, żeby jakoś żyć na poziomie, żeby żyć pełnią, żeby żyć święcie, żeby żyć niegrzesznie. Jak będziemy żyli grzecznie, jak będziemy żyli beznadziejnie, jak będziemy żyli po prostu nijak, to jak mamy być dla kogoś zapowiedzią słońca, które nadchodzi? Nie, będziemy zapowiedzią ciemności, która w nas jest i która jest też i mnóstwo na świecie, a my ją zapowiadamy, że tak beznadziejnie może być. Ale mało tego. Kochani, czy też potrafimy zachęcać innych ludzi, nie tylko właśnie swoim własnym przykładem, ale też jakby wydobywając z nich, żeby oni realizowali w sobie pełne człowieczeństwo, nie? Za każdym razem, kiedy stoisz przed drugim człowiekiem i próbujesz mu zrobić coś niezwykłego ze sobą, nie? On na przykład podubada na duchu, coś robi, to mu nie wychodzi, a ty go wspierasz, ty go zachęcasz, ty mu pokazujesz, słuchaj, wiem, że to na razie przychodzi ci z wielkim trudem, wiem, że odniosłeś taką albo taką tam porażkę, nie? Ale jeżeli się będziesz dalej starał, jeżeli będziesz pracował, ja ci w tym pomogę, zobaczysz, osiągniesz to. Kochani, w takim sensie na przykład każdy rodzic powinien być gwiazdą zaranną dla swojego dziecka, nie? Kiedy to dziecko jakby szykuje i startuje to dziecko do najlepszych rzeczy, które ma robić w życiu, a rodzic mu w tym pomaga. Tak, kochani, powinno być między nami w jakiejś współpracy. Zobaczcie, ile jest między nami takiej zawiści, takiego czegoś, że nawet mnie może nie wyjść, tylko byle im nie wyszło, nie? I jak potrafimy być zawistni i zazdrości, że komuś coś wychodzi, a nam nie. Kiedy jesteś gwiazdą zaranną? Jesteś gwiazdą zaranną wtedy, kiedy wydobywasz w drugim człowieku jego cuda, nawet jeżeli one sprawią, że on będzie od ciebie lepszy, że będzie mu się bardziej powodziło. Kochani, to działa tylko i wyłącznie na naszych właśnie takich małostkowych zazdrościach, takim poczuciu bycia gorszym i tak dalej. Wydobywanie z drugiego człowieka jego najpiękniejszych cech, pomoc w ich rozwoju, albo ich po prostu docenienie. Tak, jesteś w tym świetny. Chciałbym być taki dobry jak ty, ale nie jestem, ale ty jesteś tym fantastyczny. Uczę się od ciebie i jestem zainspirowany tym, co ty robisz. Kochani, to jest właściwe bycie gwiazdą zaranną. Zobaczcie, jakby ogrom się znowu kryje w tym jednym prostym wyrażeniu. Nie mogłoby się wydawać, gwiazda zaranna, czyli ta, która po prostu zapowiedziała Pana Jezusa. Tam jest, kochani, dużo więcej. Tam jest cała pełnia, cały plan człowieczeństwa, który Bóg próbuje zrealizować w każdym człowieku.
Kochani, dzisiaj proste pytanie. Czy jesteś gwiazdą zaranną? Albo chociaż gwiazdeczką zaranną? Albo co możesz zrobić, żeby zacząć nią być? Co możesz zrobić, żeby stać się dla innych inspiracją, żeby stać się dla innych tym, który wydobywa? Jak możesz sprawić, że inni będą szli do góry? To jest właśnie gwiazda zaranna. Kochani, z Maryją o takim imieniu dzisiaj się módlmy.